Es un gran privilegio ser parte de la familia de Dios. Hoy estoy pasado de muerte a vida. Hoy soy parte de la familia de Dios para tener privilegios y derechos de la iglesia de Dios que son bautizados en la casa, participar en los padres, de la doctrina, con nosotros. Así que, para nosotros, invitados, le va a avisar, le va a llamar. Los hermanos que le conocen, los pastores, tomen los nombres y denle seguimiento. Amén. Entonces da un aplauso fuerte, Rey. Pues, esto que estamos haciendo es un principio bíblico. Si ustedes abren internet, lo que es en el site de Google o en el site de la revista, usted va a encontrar en YouTube algunos ángeles que han estado en fogata. Amén. Usted va a ver ángeles en fogata. Usted le puede ángeles, aparición de ángeles. Y usted va a ver ángeles que han estado en estos encuentros con nosotros, porque se han grabado, amén, y ellos están ahí presentes. Así que lo más lejos que usted puede pensar es que en este momento tenemos ángeles alrededor, ayudándonos en estos programas. Gloria a Dios. Vamos a permitirle primeramente a las hermanas, comenzando desde aquí, así vamos a dar la vuelta, a las hermanas, estando sus hojas, después los caballeros, amén, al pasillo, las hermanas. Cuando venga un grupo, vuelven los otros. Al pasillo, así mismo se van retirando y le dan la oportunidad a otros. Las hermanas primero, aquí mismo. Hay que ver hablar con este libro, hermana, el pasito. No, que era la cámara. Que la dan. Amén. Gracias. Ahí llegamos. Ay. ¿Qué pasa, hermano? Mira un caballo, mira. Caballo helado. Tú ven para allá. Luz. No te pongas. Mira, no es el mismo fuego, ¿oíste? No. Ya se queman. Mira, aquí hay cosas. Aquí hay cosas. Sí. Divinas. Hay ángeles que se están moviendo aquí. Amén. Amén. Gloria a Dios. Santo.
Ya. Ven ahí. Míralo ahí. Gloria a Dios. Los que dejaron pertenencia van y la recogen. Los que tienen pertenencia la recogen.